Yaa kãndgr sore. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أحييكم بتحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. D mabiis, d pẽga Wẽnnaam n yaa bõn-naan sã fãa gill kɛpɩ soaba. D kota lame t'a pʋʋse la a tɩlge la a maan albarka d nabiya mogl la Mohamad alayhi salatu wasalam, yẽnd ne a zak rãmb gilli la a sahabs gilli la ned woo neda n wa n dɩk bãmb vũuna ne malgrã n na n teg n tã dĩinã dolb raare. Wẽnnaam maa maam ne yãmb fãa y kɛpɩ nin-bãmb dãmb pʋgẽ. D mabiis, d ket n be nabiyaamã alayhi salatu wasalam sɩɩra wa zugu, nabiyaamã alayhi salatu wasalam zʋg wagla wa zugu. Bala nabiyama alayhi salatu wasalam huwa qudwatuna, yẽn la tõnd tikri, yẽn la tõnd bilig sõngo, yẽn la tõnd exemple tõnd vɩɩmã pʋgẽ, d tʋʋdmã pʋgẽ. Yẽn la togs sɩlooge tɩ d bãng tɩ nabiyama alayhi salatu wasalam, fo sẽn dat n tika zĩig ning fãa, fo tõe n tika lame. Bala nabiyama alayhi salatu wasalam, Wẽnnaam maaname tɩ yaa ãdem-biiga sãn pidi tɩ tõe n tika la wɛɛngã fãa gill kɛpɩ. Togsa nabiyama alayhi salatu wasalam valeur nam ninsbã Wẽnnaam sẽn kõ la a maana segl sõngo t'a tõog n yɛls ne valeur bãmba a bõe a vɩɩmã pʋgẽ. Nabiyama alayhi salatu wasalam, alqur'an sẽn wa n sagl ne zʋg wagl ninsbã wa gill fãa, d na mikame tɩ nabiyama alayhi salatu wasalam yẽn la rẽenem n na n yɛls ne zʋg wagl bãmba. Bu'istu liutammima makarima al akhlaq. Nabiyama alayhi salatu wasalam me yeelame tɩ b tʋmsa bãmba tɩ bãmb wa pidsi zʋg waglã wã. Nabiyama alayhi salatu wasalam wilga tõndo tɩ neb ninsba sẽn na n pẽneg bãmba alkiyom daare n yɩ bãmb yagse, yɩ bãmb zĩid n taase, yaa neb ninsba sẽn yaa b zʋg-sõma rãmba. Nabiyama alayhi salatu wasalam togsa tõnd tɩ d bãng tɩ zõng sõngo yẽnd n yɩɩd ne a zɩsge bas killa n tɩg n yɩɩd tʋʋm gill fãa yel kɛpɩ sẽn kete. La d mabiisi, fo tʋʋdmã sẽn wa n tɩg n zɛk n ta zĩig ning fãa, fo tõkrã ne Wẽnnaamã sẽn wa n tɩg n zɛk n ta zĩig ning fãa, wallahi tɩ zog-sõng sãn pa naage, mikdame t'a na n yɩ tõodem sãn yaa sãoogo, mikdame t'a na n yɩ tõk ne Wẽnnaam sãn ka pidi. Bɩ d bãng sɛ tɩ tõnd tũudmã sõmame tɩ yãaga zog-sõngo ne manesem sõngo ne ãdem-biisã. Zog-sõng sã n be be, mikdame tɩ Wẽnd sak loogr poorã na n yɩ tʋʋdem sẽn pidi. D miime tɩ daawa wã sẽn sẽe zamaana bal n sẽe Afrika n wa tɩg n ta tõnd zamaana kaane wã, mikdame tɩ yaa zog-sõngã n yãa dawa wã la a sẽn sɛɛge n willi n ta ãndũni wã no-peoogã naasã rũndã rũndã wã. Dãn zog-sõngã sõmame tɩ tõnd na lislaamã wakat la wakat fãa d ka bak n kẽng dẽnda ye. Tõnd mensã lebg n vʋʋga, d yɩ zog-sõma rãmba n tik d nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam. D wʋb d zagsã rãmb ne zog-sõma, d wʋb d zãma wã ne zog-sõma. Tõnd sã n yɩ zog-sõma rãmba, tõnd yɩta exemple sõng n kõ poorẽ dãmbã tɩ b sẽn na n tik tõnd fãa d mikdame tɩ yɩta neere. La ãmba tõnd menga zʋgda sãn denga sãame la tõnd yaa n dat n vʋ zãma wã, mikdame tɩ na n yɩ togd kota Wẽnnaam t'a maan segl sõngo tɩ d yɩ zu-sõma rãmba n yɩ zʋg wala ninsbã Wẽnnaam sẽn wao nabiyamã alayhi salatu wasalam ne d bãng sɛ tɩ ad yaa sugri, asabr. Nabiyamã alayhi salatu wasalam a yɩ sugr saba. Nabiyamã alayhi salatu wasalam wuba a poorẽ dãmbã ne sugri. D ges daawa wã sẽn seng Maka yali ninga kɩf n dãmbã sẽn tall ne nabiyamã alayhi salatu wasalam, bõe la b ka maan nabiyamã alayhi salatu wasalam? D togsa sõsg sẽn looge rõdg ninga Nadr ibn al-Haris sẽn togs Kʋrɛs rãmb sẽn dɩk n dogl nabiyamã alayhi salatu wasalam, wãdg n dogl ninga b sẽn dogla tʋsmã ninsbã b sẽn wãdg n doglga zĩr-n-beed koɛɛs ninsbã b sẽn dõd nabiyamã alayhi salatu wasalam, bõe la pa roglga t'a yaa tɩ maan la, t'a yaa yɩɩn-yɩɩn la, t'a yaa bag-bʋgl la, t'a yaa gẽeng la, wãnde fãa yɩ kɛpɩ yaa yɛla b sẽn dogl nabiyamã alayhi salatu wasalam la a maana sugri. Nabiyamã alayhi salatu wasalam a yĩnga woto b namsame. D karemda alqur'an wa la pʋgã tõog naabã sẽn répondre Abi Lahab tɩ wa surat almasad pʋga ne zẽk n naab koɛɛs yetɩ: tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zat alkhatab wa imra'atuhu حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. زكين على الحندتا. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. Abu Lahab na n kẽ bugum sẽn ya bug widg pʋga, bugum sẽn wẽnda yʋʋra, ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. La pagã ning sẽn dag n maan wãna n zɩta bõe ra gɩɩda, zɩta gõosã, a zɩta gõosã na n maan bõe yaa sẽn wat n ning nabiyaamã alayhi salatu wasalam sora zugu, tɩ nabiyaamã sãn kẽne bɩ a tab tɩ gõosã kõsa la d ges. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam répondre Abu Lahab paga la a yaa la mi tɩ yaa yẽnd na n tʋm ne a woto. A répondre Abu Lahabe wakat ninga Abu Lahab sẽn wa n kãab nabiyaamã la tʋʋd nabiyaamã be la yaa Wẽnd n répondre nabiyaamã alayhi salatu wasalam place yetɩ تبت يدا أبي لهب وتب. Dan wãndi fãa yike tɩ yaa exemple sẽn wa alquran wagl la pʋga n wilg nabiyaamã alayhi salatu wasalam sugr sãn teg n ta zĩig ninga la sugr nananga ne Kurɛs rãmba. Dan mabiisi, nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wilgda sugrã ne kɩfen rãmbã nanda la da'wa wa taasgo tɩ da'iya buud fãa rat n ta a gãd sɩf bãmba, sɩf ninga sẽn tog seloogã sɩdã, sɩf ninga sẽn na n sos ne taabã zuga sẽn ya sugrã da'iya sẽn ya dĩin taoor soaba, sẽn ya limam, sẽn ya zãma taoor soab sã wã ka tar bãmba bɩa fãa yike bɩ bãngsa tɩ na yɩ toog t'a tõog n zãag zãma wã. Nabiyama alayhi salatu wasalam sugra ne kɩfen dãmbã Uqbat ibnu Abi Mu'ayt sẽn ya kɩfen koagdga sẽn yɩ ned sẽn sɩd yɛl sẽn zab ne da'a wã zabd tɛk-tɛka. A wa n paama nabiyama alayhi salatu wasalam harma kɩrenga t'a be sujud pʋgẽ, t'a ta n gad nabiyama alayhi salatu wasalam fuuga n vil ne a menga hal n take n sẽbg ne nabiyama alayhi salatu wasalam. Wakat ninga nabiyama alayhi salatu wasalam pa tar neb sẽn na n yɛl sẽn defãnda sãn ka buuda, sãn ka zaka rãmba tɩ togsg wame n wilgi nabiyama alayhi salatu wasalam bi-raka menga Fatima sẽn kẽ soka yẽnd a samba ne kɩfen-dãmbã tɩ sʋka n tus kɩfen-dãmbã n lake la a yeelba rat n kʋʋ ned sẽn ka maan yãmba fɩ n ka bee yãmba sãn ka sẽn yeele tɩ tũ Wẽnnaamã yembr n da lagma ne bũmbu la alhaal nam sẽn ya woto. Abu Jahal dãmba wala pa tʋm nabiyama alayhi salatu wasalam n maan wãna n kete n wʋk sagda rũmb sẽn kʋ n sɩɩg n yiisa pʋteerã n pa ratã n tẽg n zame ned sẽn ka rat n pẽnega n ka rat n dɩka nug n sɩɩs t'a ket b na n dɩk n tẽg n ning nabiyama alayhi salatu wasalam zãn kuidga wakat ninga sẽn wa n be harmẽ wã maan sujuudu. Wãnde fãa yike pɩ nabiyama alayhi salatu wasalam yẽela Maka la a maan n dol n be abadan. Nabiyama alayhi salatu wasalam maana sugri miin tɩ bõe yella tara tɛka, yella tara tɛka tɩ Wẽnnaam na wa boe bʋgdon. Nabiyama alayhi salatu wasalam sugra a yɩ bũmb ninga sẽn yɩ pirs kãsengã ne nabiyama alayhi salatu wasalam tɩ nabiyama tõog n yɛl sẽn na n teega bɛɛbã mak rãmb wa n yẽ taaba dat n sõs ne nabiyama alayhi salatu wasalam n négocier ne a ne tõnd dũnda moore t'a bas yel ninga a sẽn taasdã tɩ yẽ taabã yaa bõe yaa sẽn dat n tɩg n kõ nabiyama alayhi salatu wasalam proposition rãmba tɩ nabiyama sã n yãk proposition yãnga ayo bɩ bãmb gãd proposition kãngã n tʋme ne nabiyama alayhi salatu wasalam tɩ nabiyama bas bũmb ning sẽn be ne wã la a maan wãna la a sake bũmb ninga bãmb sẽn na n propose nabiyama alayhi salatu wasalam la yaa yɛla sẽn pa sakd ba yɛm pʋgẽ bala yaa bãmb sẽn dag n dogl nabiyama alayhi salatu wasalam yɛl ninsba wã yel bãmb me la b na n lebg n wa n le wa propose nabiyama alayhi salatu wasalam. B wãdgame n dogl nabiyama alayhi salatu wasalam t'a yaa tɩɩm saba, n wãdg n dogla t'a yaa baga bʋgda, n wãdg n dogelga t'a yaa yĩn-yɩnna yaa sha'ir, n wãgd n dogla t'a yaa gẽenga. Wãnde fãa yike pɩ yaa koɛɛs sẽn ta nabiyama alayhi salatu wasalam. Nabiyama pa saka baa yembre tɩ b leb n yẽ taab n zĩndi n trace plan la b yãk ne ninga sẽn yaa zelem pɛka n mi goama t'a wa li taoor n kẽng n tɩg n taas nabiyama alayhi salatu wasalam proposition bãmba. Nabiyama alayhi salatu wasalam sãn sake wakat kãnga bãmb na tʋm ne nabiyama alayhi salatu wasalam la b sak bũmb ninga a sẽn na n taas masã bala bãmb neeme tɩ nabiyama sẽn wat ne yɛl ninga wã a ka bɩ a tabiẽ wa ye yaa yɛl n pʋʋsda la a sẽn gom wotone wã bãmb sãn tõog n paam yel bãmb n tɩp yel-kãngã sa ay nabiyama na n tɩkame n base yaa wat n togs loogã b tẽedame tɩ daa wa yaa ãn dũni bũmbu yaa bũmb sẽn tẽns yaa rũndã bi-beoogo tɩ bãmb na n saasa ne proposition kɩɩmse ne b sɩlem bɩ ne pãnga la daa wa yelle a yɩɩda woto watame tɩ na n wilgi wẽnd sak loor poore yel ninsba Kurɛs rãmb sẽn na n taab n na n tɩg n propose nabiyama alayhi salatu wasalam t'a re la a bas daa wã tɩ bãmb paam laafɩ d kota Wẽnnaam. Tɩ wẽna kɩt tɩ d yɩ zog-sõma rãmba, d tik nabiyaamã alayhi salatu wasalam a dĩinã wɛɛngẽ, tũudmã wɛɛngẽ, a zogda wɛɛngẽ. Kota Wẽnnaam t'a maan fãa kep segl sõngo. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Sabil Alhuda ya kãndgr sore.